Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Tëëkɛ ti banɛ ŋa̱c kɔn i̱ kɔn la Nuääri, ti go̱r kɔn ɣöö dee kɔn kɛ liŋ agɔaa. Kɛ tin kɔn di la̱t kɔrɔdiɛn kɛ nhiam. Mɛn banɛ ŋa̱c ala Governor duŋ Jonglei State. Kuäärɛ pay kuany ɛ Kiir Mayardit. Doctor Riek Gai Kok. Cɛ commissioner da̱ŋ rɛw cɛ kɛ gak, cɛ kɛ wuc, cɛ kɛ gak raar i̱ kumɛ kädɛ. Kɛn commissioner da̱ŋ rɛw ti kɔn cɛ wuc, kɛ ji̱ SPLM-IO piny Doctor Riek Machar in ca yiɛn rɛy wec kä Juba. Kɛn commissioner da̱ŋ rɛw ti, commissioner kɛl, Kuäär Akobo, commissioner Akobo, Honorable Puok Nyaŋ Tut Jiäk, ran SPLM-IO, kɛ Kuäär duŋ Pangak, mɛn la commissioner ca jɛ wuc bä, jɛn, Doctor Riek Gai Kok. Nɛmɛ mi go̱o̱r yɛn ɣöö di yɛn ɛ ŋa̱c. Kɛ kui̱ ko̱rɛ ci tuɔɔk pan, rɛy wec kä Nasir ci mɛ liŋ yɛn. But mɛn ban kulɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ ta̱a̱ yɛ ci rɛy nhial cɛ bo̱k kɛ jɛ, rɛy nhial yɛ ci bo̱k kä Ulaŋ. Rɛy nhial yɛ ci bo̱k kä Ulaŋ jɛn cɛ nɛy ti cop kɛ ŋuan cɛ kɛ näk, mɛn da̱ŋ rɛw kɛ gat kɛl, kɛ wut kɛl. Nɛy da̱ŋ ŋuan tɔ̱ kɛ ti ci tɛth li̱th, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci ko̱r ɛmɛ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Jɛth luaac mi ji̱t ɛlɔ̱ŋ kä mɛn da̱a̱n ɛ la̱t kɛ, ja̱a̱ŋ, rɛy dhuaaran kɔn i̱ ti kɔn la Nuäärä. Mi go̱o̱r ɣöö dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɛmɛ kɛ mɛn da̱a̱n cuɔt ɛ la̱t. Mɛn ɛ diɛn ala käp Nasir, ca kɛp ni jɛ. Ŋuɛ̈ni ci rɔ̱diɛn lɛk jɔk, ŋuɛ̈ni kɛn wuɔc kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec. So ci kɛn go̱o̱rɛ jɛ ni wä dɔ̱ŋ dee kɛn wä thi̱n kɛ gua̱thidan bi ja̱a̱ŋ kɛ jɛ, ala ja̱a̱ŋ la kɛn ɛ wuw ni mac duɔ̱ɔ̱pdan wee kɛ lo̱ ŋɔc kɛn jɛ. Ci kɛn cuŋ gua̱a̱ kɛl. Dumi cuŋ kɛ lo̱ kulɛ cuŋ kɛn dee cuŋ ŋa̱c ɛn ɣöö dee kä juc kiɛ dee kɛn a juc. But kɛn ŋɔc kɛn jɛ la destination diɛn ɛ Nasir. Ŋɔc kɛn kɛ jɛ kɛ wuɔr mi di̱i̱t. Kä rɛy nhial a thi̱n bo̱kɛ, kɛ nhial, kä duec kɛn mɛ ti di̱t kɛ piny. So nɔmɔ, jɛn da̱a̱n cuɔt ɛ la̱a̱t. Bi ŋuɛ̈ni bi wä rɔ̱diɛn rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛn ɣöö thilɛ statement mi ci kɛn release kiɛ ruac mi ci kɛn release. Rɛy rik ni ti tuɔɔk tini. So banɛ kɛ lip ɛmɛni mi ci kɛn, jɔw ci kɛn nuŋ la kɛn, kɛ tin kɔ la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kɛ Nasir. Ɛn nyuak nɔmɔ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi kɛn ɛ ŋa̱c. Cu jɛ pär wi̱c ɛn ɣöö bi subscribe bänɛ, kä Nuer TV, kɛ ɣöö bi ruaacni bi kɛ cua mal a liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cikɛ ben kɛ jɛ. Ɛn bia te mal. Nɛmɛ jɛn gua̱a̱th in ci dɔw pɛn thi̱n. Duel nɛmɛ, duel kɛɛl mi cɛ lɛl. Ci duel mi nyɔk lɛl. Plus duel mɛ cɛ nyɔk bok. Kɛ duel tɔ. Area kɛ. Mɛnjɛ. Kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan näk. Mɛn da̱ŋ rɛw kɛ gat. Luak Kuɔth ɛ kɛn na thi̱n ji̱n i̱ ca jɔk wänä mi tɔt. Ji̱n liak tɛ Kuoth. Ci nɛy ti ŋuan bä yiëë kɛn thil ŋu. Kɛn duel kɛ ti di̱t.